21 डिसेम्बर 2025 नि सालाव राजस्थाननि उदयपुर जिल्लायाव खरगसा बोरै दिपनिफ्राय भारतआ 2 digi gahayo bini bedni simi bwsana nayo phiaba bwsanani naifano bo sak fan kwrwi kebel kahai feel khwlaikha achomsa. A jorao bo bini sorio kisafano fan kwrwi bohrok bo mihimjak tei yakung yak bo cholia kahai wngui tongo. Tobo bo kono mate khlaiwi jesa tesa khlaiwi bini bedni simi bwsawi bathroom paisingo thangkha tei bathroom paisingo thangmani yagolo bo mukhang suka a jorao bo tei kaisa feel khlaika bini private part o chalan wngui tongmani kahai hinkhe bo abo kahai feel khlaimani yagolo naima besai mankha dukhu manjak rok. Aboni yagulo kheno bo wanajak kha tei aina bwskango bwsawi bo bini sak no naisika kubuni jagao bo de dukhu manjak tong hinui hingka khe sorini alada part jagao bo jemon yak yakung totra bwsak joto jagao no fikung rogo bohok rogo dukhu manjak nukha bo aina o bwsawi. Nugui naima bai sijagui tongo je bono kwbangma borok milibui pal khlaiwi bono romphere kha aboni bagui ni bini bwsako omo kahai dukhu manani nangkha hinui a naima bai no bujiwi tongkha. Aboni yagulo bo tei kaisa notice khlaika bini sakni ri undergarments obo bo kwmajak hingka khe thangnai horo office ni simi kifilpuru a jorao bini logio tamo wngkha. Bini sorio amsake dukhu manjak tei undergarments bo kwmajak tamo wngkha a horo kifilma jorao o kogrok no bo bini bokhrogo muitu khlainani naio phiaba kisafano bini bokhrogo o kogrok muitu se wnglia jotono pogui thangbaikha a horo tamo wngkha eba wngya bini logio. Boni yagulo kheno boni no ganani kaisa hospital o thangui sak no kaham kwrwng khlaiwi check up khlairio doctor rok no. Check up khlaibai mani yagulo doctor rok report mankha tei report phurwngmani yagulo a jagao nukha bini logio ekjon ni sai kwbangma yakheba 5-6 jon bo wngui mano amsuk borok miliwi bono kwbangma romphere laikha hinui saimankha a report ni bisingtwi. O bini check up reports phaimani yagulo o kogrok no khwnawi bo belai kheno wanajagui thangkha tamni hingka khe bini bokhrogo kuno phano muitu kwrwi thangnai horo tamo wngkha eba wngya obo kahai kogrok no twi bo kuno phano saimanya tei bujiwi manliya achomsa obo kahai khe khwnama bai. Bini bokhrogo omo simino mui tongo je 20 December 2025 ni sarikni prai 7-8 digi o bini office ni kifilwi bo lamao nogo phaina bagui gari kakha. Aboni yagulo kheno bini bokhrogo kuno phano muitu kwrwikha bo tamo khainani tamo khaya sabono blame khlainani obo kuno phano palachap manliya hinkhe no bo police station ganani police station o thangkha hinkhe police rok bini o kogrok no khwnawi report rok nai akoi bini o mamla no twi sanbin khlaio tei sanbin khlaimani yagulo emon je report sokpaika o report nugui norok bo belai kheno wanajaknai hinkhe video no chengnani swkang nongno puila kainani muchungo je ani channel no kwtal wngui tongkha hinkhe channel no subscribe khlai di tei ganani bell icon all no sinano bo tapok di tamni hinkhe jephru ang video upload khlaio puila aboro logi no norok thani ani video thangui norok puila naimano tei hinkhe faidi bisiyang ayang kok saya karwi video ni main point no twi kok salainai hinkhe aboni yagulo kheno tamo wngkha tamo wngya oborok no twi tabuk saiman lainai sanbin khlaimani yagulo emon je police ni thadio tamo kubui kok saimankha faidi hinkhe aborok no twi tini video o first last story no twi bujilainai. Gotna wngkha Rajasthan ni jilla Udaipur ni simi 20 December 2025 ni sal JMKIT private company o samung khlaiwi tongnai khoroksa bwrwi bini office o achuktwtwi boni office ni samung rok khlaiwi tongmani. O bwrwini bumung chung saimankha Ankita hinui hinkhe a jorao Ankita o office o achukgwi bini archakni je samung tongma rok no khlaiwi tongo.
Hingke Ankitani logio khoroksa bwrwi samung khlainai Shilpa Shiroi bini ganao phaio tei ganao phaiui saphaio bono. Tini borokni company ni CEO ni birthday hinui. Ar jagao thangnani bagwi ready de hinui bini dol Ankita no swngpaikha achomsa phaiui. Hingke Ankita bo afuru phirok bo saka joror thangnai tamni hingkhe joto borok no thangnai hingke ang bo thangnani muchungo hinui saka. Aboni yagulo kheno hor 8 ta digi kahaio borok office ni ongkhor laio boni company ni CEO ni birthday o birthday kaisa hotel o arrange khlaijak tongo tei a thaio thangnani bagwi jotono ready wnglaijak. Jotono hotel o sogwio tei hotel o thangwi akhor party khlairaio party khlaimang prai hor ni 1ta 2ta kawi thangka hingkhe o party bo over no wngwi thangka hingkhe office ni staff rok masa khlaiui jotono jani nogo thangnani bagwi lam bo rwbaikha. Aboni yagulo kheno borokni company ni CEO ni je favorite borok rok simi ar jagao koyekjono tongo hingkhe Ankita khe ah jorao belai drink khlaima bai bokhorok rok mihimchagwi himnani phano rungya kahai wngwi tongkha. Ar jorao Shilpa Shiroi tongo bini logi ni dol hingkhe bono sao bini nog jora kisa tunui rwigari hinui. Tamni hingkhe bo himui paimania nogo bahai khe thangmannai hinui bini dol no saka nogo tunui rwigari hinui. Aboni yagulo kheno Shilpa Shiroi saka tawani di nwng ani gari tongo fataro parking o ar jagao nwng kaigari nono ang tunui rwya nwng aram khlaiui no tawani di hinui saka bini dol Shilpa Shiroi. Aboni yagulo kheno party over wngmani yagulo Shilpa tei Ankita o party ni simi ongkhoro nogo thangnani bagwi hingkhe Shilpa Shiroi gari khulukmani yagulo no ar jagao nugui mankha borok je company ni CEO je birthday o phaikha o company ni CEO tei Shilpa Shiroi ni bini boyfriend o gari o puila no achukjak nukha borok khoroknwi no. Aboni yagulo kheno borok bo kuno wngjakliya tamni hingkhe borok 4 jana no ekta office o samung khlailaio hingkhe obo kuno kotorko gya hinui borok bo gari kalaikha. Aboni yagulo kheno Ankita o saka Shilpa Shiroi ni boyfriend no dakti ano nogo tonrwigya ani sorry tamo kahai wngsukha belai kheno phegwi thangma bai bo obo kahai khe kok saui tongkha. Aboni yagulo kheno aro Ankita Shilpa Shiroi tei company ni CEO tei Shilpa Shiroi ni bini boyfriend borok khorok bwrwi mililaiui thanglaikha lam relaikha. Shilpa Shiroi ni bini boyfriend hingkhe to car drive khlai tongo tei bono Ankita no tonnani bagwi lam relaikha borok hingkhe gari cholimang ordek lama o kheno bwthaklaikha. Ankita tei Shilpa Shiroi to car o achukjak tei Shilpa Shiroi ni bini boyfriend tei company ni CEO borok khorok ni chwla mililaiui dukan bisingo thangkha tei aro thangwi borok cigarette pai agoi tukha. Aboni yagulo kheno borok khorok ni chwla nwnglaimang Ankita no bo cigarette offer khlaikha tei Ankita bo ah jorao hingkhe accept khlaiya nangya hinui tongmani tei bare par omo kahai khe nungdi hinui offer khlaimani yagulo kheno Ankita bo o cigarette no nahar sika nungnani bagwi hingkhe o cigarette nungma bai Ankita ni sak sorry teibo kebel wngwi kha siya wngwi phaikha. O cigarette nungmani yagulo kheno bini sorry teibo kam khlaiya lengwi thangkha bo ah jorao no afternoon simi hingkhe no bo kuno phano saimanliya bini logi o tamo wngkha eba wngya. Oboni part 2 naina muchungkha hingkhe comment section o thangwi salai di part 2 hinui jodi no nongni comment kwbang vote kwbang hingkhe part 2 ni ang dakti khlai part 2 tubunaina rokni bagwi.